utawi kang kapindho al-mutaba'atu iku manut bisunati marang sunah, ikuti sunah Rasul sebagai sebab maghfirah di antaranya. Qala dawu sapa Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Qul dawu sira Muhammad, in kuntum lamun ana sira kabeh tuhibbuna iku padha demen sira kabeh Allah ing Gusti Allah, fattabi'uni mongko padha manut sira kabeh ing ingsun, yuhib mongko bakal demeni kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala, wa yaghfir lan ngampurani sapa Allah lakum marang sira kabeh dzunubakum ing dosa-dosa sira kabeh. Wallahu ing Gusti Allah ghafurun ing mutakan akeh pengapurane, rahimun tur dan kang welas asih. Al-Imran ayat 31. Termasuk sebab-sebab dikandung maghfirah adalah mengikuti Rasul. Kanjeng Nabi namun dikodahu Muhammad kandakno ya omongno umatmu nek kowe kabeh demen marang Gusti Allah mengikuti aku, ikutilah aku. Pengen ikut. Maka nek kowe mengikuti aku, sunahku, Gusti Allah arep seneng marang kowe kabeh lan ngapurani dosa-dosa kabeh. An Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu qala ngendikan sapa Jabir, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may yas'adu saniyata senatal murari, man uti sapane wong yas'adu iku munggah sapa man, munggah sapa man asaniyata ing dalan kang terjal, rokel terjal berliku, ing dalan kang terjal sing rokel terjal berliku, saniatal murrati yen dalan terjal sing pahit ambah-ambahane, pahit ambah-ambahane. Wa innahu mongko satune man yuhattu iku tilungsur ilorot anu saking man apa ma barang kutha kang tilungsur apa ma an Bani Israila saking Bani Israel. Maka ngambah dalam sing rokel terjal berliku tulus sabar ikhlas dan lain sebagainya. Kayak ini Bani Israel, tapi Bani Israel kan bedanya waktu Bani Israel kan ngomong ya berlaku, Bani Israel itu menyimpan no kata, ya kan? Wakulu hittatun naghfir lakum khotoyakum wa sanazidul muslimin. Tapi wabadalan ladina zalamu malah mutabe kul hittatun itu Bani Israel. Bedanya antara kita dan Bani Israel di antaranya di sisi model-model kayak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendikan sapa Jabir, bagana mongkono awalaman iku kawitane wong soida kang munggah sapa man asta niata khairuna iku jalan kita khairu banil hadron rupane jalane Bani Hadron tatamu mongko sampurna apa nasu menungso
Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kullukum utawi sekabehane sira kabeh maghfurun la ikuti ngapurani sapa laukulukum illa sahibal jamalil ahmar kecuali wong sing duwe onta merah. Pada perjalanan ini, perjalanan paling sulit pada waktu itu. Mula ngambil dalan rokel, repot. Ya, maka Rasul di ujungnya ngendikan nek koyo kuwi nggih kowe kabeh ing ngapurani kecuali wong sing duweni onta abang kayu. Dan nek anak seperti ini orang cerdas sangat penasaran. Lalu apa urusannya dengan orang itu kok sampai kecuali dia? Dan dia itu seperti apa? Atau ketone dia itu juga semangat jihad burung adzan sing kecil malah kaporong beranu adzan kedua. Kok bisa sampai kayak gitu? Ya, saking penasarannya karena orang cerdas selalu ingin tahu. Ya kan? Bukan menentang, ingin tahu saja. Ba'atainahu mongko nekani sapa ingsun iku jadi hu ing sahibul jamalil ahmar. Fakulna mongko ngucap ingsun lagu marang sahib ta'al mrene kemari bro sini yastaghfir nyuwunaken ngapura laka marang sira sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemari Rasul memintakan agar engkau dimaafkan oleh Tuhan atas dosa-dosamu. Apa jawabnya? Faqala mongko ngucap sapa sahibul jamalil ahmar wallahi demi Allah laan ajida yakti anggone nemu ingsun dolate ing barang ilang ingsun ahabbul qulubi tak senengi ilaya marang ingsun min ayyastaghfira katimbang yen to nyuwunaken ngapura li marang ingsun sapa sahibum kancane kabeh. Oh gitu. Demi Allah umpamane utakku sing ilang kowe ketemu nang luwih seneng katimbang menerima berita yang dijauh nang ngapura kalau kancamu kae itu. Ternyata dasar sekali ya. Mulane kalau orang yang bertindak itu belum mesti tujuannya sama seperti yang kau lihat. Sering kukatakan padamu, banyak orang yang melakukan sesuatu kelihatannya, tapi yang dikerjakan sebenarnya bukan yang kau lihat. Okay? Seseorang melakukan sesuatu, tapi yang dikerjakan sesungguhnya bukan yang sedang dia lakukan. Sebab singa dilakon itu hanya kelampu fase dari tujuan yang sebenarnya. Akeh wong melakukan sesuatu tujuannya dudu sing kaya mbok pandi. Bukan sering cerita wong aku kan suka terus terang walaupun aku gagal terang terus. Ya kan? Kan lebih suka terus terang daripada walaupun selalu gagal terang terus. Dulu aku sering cerita karo kowe juga kan. Kau zaman aku masih muda, masih ganteng seperti dirimu dulu. Ya, aku ditugasi karo abahku penyapu jalan raya. Wah seneng banget nih kok nyapu. Ya. Di matamu, di mata yang melihat nyapu di dalam. Walaupun nggak terus-terusan begitu, cuma kolo-kolo saja. Sing dipandang karo bocah, aku ke nyapu di dalam, ya kan? Maka yang kulakukan bukan yang kukerjakan sebenarnya. Yang kulakukan itu kelihatannya nyapu di jalan, tapi yang kukerjakan itu adalah aku menanti seseorang lewat jalan itu. Ya, ketemu kayunya ning sebenarnya yang aku lakukan bukan yang kerjakan, aku menanti seseorang lewat jalan itu. Jadi begitu bocah gue lewat jalan itu nyapuku cepet rampung. Ini urut temu di bola nanti bersih banget. Kenapa? Karena lampu fase begitu. Ya ini contohnya seperti ini. Ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jadi begitu. Ya. Kala ngendikan sapa si Jabir
Wa kana lan ana sapa rajulun rajul yang syaddu iku golati sapa rajul dolatan ing barang sing ilang lau kanggone rajul rawahu Muslim. Oh jebule kan ora golati ora ilang bahkan lebih senang umpamane ketemu ketimbang sekedar disunahkan aku. Kan dasar banget orang seperti ini jadi yang pantas Rasul mendekat seperti itu. Wa an Abi Ayyuba wa Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawaddoa kama umira wa shalla kama umira ghufira lahu ma qaddama min amali. Man uti sapane wong tawaddoa iku wudu sapa man kama umira kaya umire diperintah sapa man wa shallalan salat sapa man kama umira kaya umire diperintah sapa man ghufira mongko dingapurani lahu kanggone man apa ma barang kodama kang wis nglakoni kondisi sapa man min amalin saking amal. Rawahu riwayataken hadis sapa Nasa'i Imam An-Nasa'i wa Ahmad wa Ibnu Majah. Umpamane wae wong kuwi bisa wudu kaya sing diperintah. Bisa salat kaya sing diperintah wis dingapurani kabeh dosane. Dan tapi kan ini aneh. Mulane akeh banyak anjuran-anjuran baru wudu, nyempurna wudu. Diperintah sholat sebagaimana yang diperintahkan. Sholat perintah itu selalu menggunakan pakai aqimis sholat, ya kan? Bukan pakai if'al. Lakukan sholat, tapi dirikan sholat. Ya, artinya orang itu sekedar jengkelat-jengkelit begitu saja, tapi di luar dan di dalam sholat maka hatimu tidak jauh berbeda. Mestinya kan begitu. Ya karena sholat dibuka dengan takbir Allahu Akbar. Namun Gusti Allah sing mau gede, mau agung, aku ini cilik gak ada apa-apanya. Apa sih aku? Maka terbuanglah dari hatimu segala sifat keangkuhan, kesombongan dan lain sebagainya, termasuk ego. Kau tahu penyakit paling berbahaya namanya ego. Nabi Isa ngobati duwe hak untuk menyembuhkan, bukan mengobati saja ya. Menyembuhkan wa uqriul akmaha wal abrasah wa uhil mauta bi'idnillah. Dewi hak menyembuhkan sebagai mujizatnya. Nek wong dia kan hanya mengobati. Oh, aku bisa mengobati semua penyakit, bisa. Mau hanya mengobati. Tapi mari ini kan sembuh, pokok mengobati, bro. Dan bisa kan sembuh, ya kan? Karena menyembuhkan bukan mengobati. Dan tapi Nabi Isa pun berkata menyatakan, kon murid wong mati enggak saya begitu. Ya, nambani wong meriang orang sulit bagiku, tapi aku tidak sanggup mengobati wong berpunung, wong ego. Seperti itu. Orang bakal mari penyakit yang satu itu. Hanya dirinya sendiri yang bisa mengobati. Bulannya wong kaya aneh. Misalkan wong kaya gitu meriang. Nah, tapi meriang ditambani itu lebih percaya atine dhewe katimbang dokter. Kan ya aneh. Dokternya ngomong yang mau jamune ya diombe sehari 3 kali. Dia nggak mau ngombe, pendapatnya apa? Dan kalau ngombe di jamu kayak gue terus ya ngalamat ini. Harus jadi adisme kecanduan dan sebagainya. Oh, ya kan? Kayak dongake dibaca sekian dulunya bermata dongaku malah mumet ora karu-karuan. Lah, wong wis percaya karo atine dhewe ya ora usah bertambah. Ya kan? Ya, penyakit ego ini artinya munasab seperti apa? Nah itu. Nah, ternyata itu, ya kan? Nah, mula sapa bisa putus seperti yang diperintahkan, sholat yang diperintahkan, wis ngapurani langkap itu sampai. Seperti itu. Wasalisu tekan kaping telu asyahid iku mati syahid. Syahid fi sabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah. Ini sebab-sebab maghfirah di antaranya adalah mati syahid.
Qala dawu sapa Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladin hal azulukum punapa nuduhaken ingsun ing sira kabeh ala tijaratin ing atase perniagaan didol tinuku dagang tunjikum kang nyelametaken apa tijarakum ing sira kabeh min adzabin ali saking siksa kang boleh nglarakaken tu'minuna kumimanno sira kabeh billahi dhateng Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah wa tujahiduna lan padha jihad sira kabeh fi sabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah bi amwalikum kelawan bondo sira kabeh wa anfusikum lan awak sira kabeh. Dari kumputi mengkono iman billah wa rasul jihad fisabilillah fil amwal wal anfus khairun iku luwih bagus lakum kanggone sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamuna iku padha ngerti sira kabeh yafir mongko ngapurani sapa Allah lakum marang sira kabeh dunubakum ing dosa-dosa sira kabeh wa yudkhilkum lan mlebu-aken sapa Allah kum ing sira kabeh jannatin ing surga tajri kang mili min tahtiha saking sore jannah apa al anharu pengawan wa masakin lan biro-biro panggonan kuma thayyibatan kang bagus di jannati adnin ing dalem surga adn dalikal tim kabeh al fawzul azim iku kabejan sing gede As-Saffat ayat 111. Nah, itu dasare mula asyahid wong sing gugur di dalam memperjuangkan agama. Apa kudu perang? Itu yang paling jelas. Tapi cara kowe dakwah ya ceramah dan ceramahmu sesuai aturan, bukan karena orang itu sengit krono memang kasar katamu, bukan, tapi karena kebenaran yang kau sampaikan menjadikan orang tersinggung dan kamu dianiaya gara-gara itu, walaupun mereka tercatat minas syuhada ya seperti itu. Nah, nasi banyak jemput awak kamu orang ngerti kayaknya jangan ado dari catatan menurut versi pahamku, tapi ya kan nek pahamnya mereka ya biar urusan mereka. Nah, iman marang Gusti Allah lan utusane jihad fisabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Jihad itu melakukan segala sesuatu dengan sungguh-sungguh, itu makna asli jihad, ya kan. Dan termasuk seorang suami bekerja di sawah, di pasar, di tempat pekerjaan demi mencukupi kebutuhan anak istri, itu pun jihad. Yang ke bapak jihad, mulanya suami ganjarannya akeh banget. Makan pasar niat itu golek perkara dalane rezeki nggo nyukupi kebutuhan anak cucu. Ya, melakukan sesuatu dengan sungguh-sungguh itulah jihad aslinya. Jadi bukan semata-mata perang bawa perungan itu pun masuk pada jihad. Wajah itu fisabilillah bi amwalikum wa anfusikum, ya kan, bagian dari jihad. Lalu belajar jihad juga, apa-apa dalam zaman ini belajar. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Anil Mikdam bin Ma'di Karibah, saking Mikdam bin Ma'di Karibah. Kayak itu jeneng anakmu apik ya, bin Ma'di Karibah. Tuh, cara nahu wae pakai tarkib mesti, ya kan, pakai tarkib mesti Ma'di Karibah. Oh serem, tuh jeneng anak manis ketoke.
siapa namanya, ini ngarepe aja megang ya kan janji belak persis ya kan, ini murine boleh mak dikaruba atau yang senada dengan itu menggunakan tarkib mesti dalam istilah nahwu. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anhu qala nikan sapa mikdam qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li syahidi iku tetep kadhe wong kang mati syahid indallah ing dalem kersane Gusti Allah sittu khisalin utawi 6 pira-pira tingkah yufaru siji dingapurani sapa lahu syahid fi awali dafatin ing dalem ambalan pertama wayaro lan ningali sapa syahid maq'adahu ing panggonane syahid minal jannati saking surga wa yujaru lan den slametaken sapa syahid min adzabil qabri saking siksane kubur wa ya'manu lan aman sapa wong kang mati syahid minal was'il akbari saking kaget yang luar biasa wa yudaulan dan salakan ala roksihi ing atase sirai wong kang mati syahid apa tajul waqar apa mahkota keagungan al yakutatu sapa yakut minha saking yakuta khairun iku luwih bagus minad dunya katimbang dunya wa malam barang tiga kang tetep ing dalem dunya wa yuzawwaju lan den rabiaken sapa mati syahid isnatai wasabina kelawan 70 ro apane zaujatan istrine minal quril ain saking bidodari kang beladak mripate dadi bidadari yang celita matanya ya. Wa yusyafa'u lan nyafati sapa syahid fi sab'ina ing dalem wong 70 min aqaribihi saking kerabate wong kang mati syahid rawahu Tirmidzi wa Ahmad wa Ibnu Majah. Wong sing mati syahid indallah mriku duweni 6 kedudukan yang istimewa. Pertama, dimaafkan dosanya sejak awal yaitu kejadian jadi dibunuh. Makanya wong sing mati di dalam memperjuangkan agama pun ora oleh dibilang sebagai wong mati. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim. Jangan kau katakan pada orang yang tubuh di dalam medan peperangan yang fisabilillah sebagai orang mati. Jangan. Bahkan mereka itu hidup inda rabbihim. Ya. Loro weruh panggonane di surga. Telu selamat dari siksa kubur. Papat aman dari fas'atul akbar. 5 diletakkan di kepalanya tajul waqar. Ya kan? Ya pakai mahkota keagungan yang dipakai indah yang nilainya jauh lebih baik daripada dunia saing sine. Nah apa? Lah mau kowe dunya saing sine. Kowe dunya saing sine. Ternyata enggak berarti apa-apa bagimu ketika dirimu sudah berusia di atas 80 tahun. Kowe tidak bisa menikmati dunia lagi. Boka kowe duitmu triliunan. Pabrikmu banyak, karyawanmu ayu-ayu kabeh, sing elek ora kanggo pecati kabeh. Tetap tidak ada gunanya ketika kau sudah berusia lebih dari 80 tahun. Nek orang andel kapan kalau mbah di sampingmu itu? Apa yang bisa dinikmati dari dunia di usia yang seperti itu? Bukan di bojoannya ayu maneh, tetep pun ngaku roh. Bojoku rawan mbok rawan ayu dan kan bisa nih nyukur bisa ngaku karo bisa mandek ya pada karo nyong bisa cuma bojomu bisa kurang bisa ngaku itu
Dan terus dia kono ya ora bisa dikapal-kapal monggo ngleburi ora. Lah kan kudu bae. Ya seperti itu. Lah kowe saiki wis tuwa, bandhamu ora kira-kira. Wis arep ngapa maneh kowe. Mlaku kowe gegere wis toyok-toyok nganggo motor gede, weh alah. Akhirnya kalau setengah tok ambruk. Harus kepriwe, ya kan? Maka lebih bagus daripada dunia seisinya. Sebab kenapa? Begitu dunia sudah ada usianya, wis orang bisa menikmati. Sing bisa manfaatkan paling barang sak umur-umurmu kuwi lah. Wong sak umurku saja wis ora pati ya. Mangan ya wis untune mulai angel. Mangan tempe ku dadi sekilit kopi. Amit-amit dulu iki. Yen aku ora andel, saiki aku membuktikannya. Ya kok mana mangan iwak sing iwak angel itu ya jangan tahu mangan bakso mana gaji lho kitane muta-muta baksone metu kabeh sing njero tendang gaji dikene angel siji kecandar runtuh lho wis kadung mlebu negara kan mana ora gelem metu ora gelem mlebu kan juga kamu karuan waduh wis wong kaya kowe mesti muta kan akhirnya sing kecandar sing kadung njero metu rugi. Yang bisa kan seumur-umur mungkin bisa memanfaatkan mulanya ini ya dipakai mahkota kajul wakon ya mula anggaran wis tua ya apa sih yang bisa jadi pemenang itu belum pamannya tua nggak mobil apa nggak motor gede ya baku juga dari kok sih kayak Mbak Marsus Subomo ya mau batu gue motor gede gue bukan jadi mobil itu bukannya disentuh sama orang wadane dasar dua orang dengeran apa orang apes ya tetap lah itu ya orang ngomong itu juga kayak gue saya kira pen ini ya pen ini mamane jenenge wong wadon ini bukan didandana kayak apa orang bakalan malah serem itu pertama ini pesene kupure sing mahal aki krono tok tuh sing kaya gue dibandani karo wong dasar mbah-mbahanmu gak tahu diri ini be pupuri ya terima dunia para pipa. Nah itu cocok kalau ini. Mbah pupur itu mau jari sing mahal-mahal. Ah, sensasinya 1 menit magic plus rich cream yang bangsa mewah ya. Nah karena ini yang diberikan kepada syuhada apa? Dipuluhi pakai tajul wakor. Dan dibojokno karo 72 bidadari. Kayak sering-sering kan karena berita dan pengumuman katanya pakai bahasa seperti ini. Waduh, opo iyo ya, ya kan? Seperti itulah aku teman memberikan saran kepada 70 orang dari keluarganya dan juga dari orang yang diinginkan. Ya yang pasti termasuk mantan-mantannya lah. Ya segi ada masakan ahli adat muadzin kan pilih ta'ala sesuai keterangan diwai kesempatan memberikan pertolongan kepada orang yang diinginkan 10 wong ya mungkin kalau keluarganya bisa ya termasuk mantan-mantannya dan bukan jadi mantanku ya deh ya sudah saya ingin selamatkan karena dulu di dunia kita gagal kita tidak bisa bersatu ya ternyata takdirmu bukanlah takdirku juga seperti takdirku juga bukan takdirmu kau sukses menjadi mantan tapi sukses gagal menjadi mantan enggak apa-apa ya kan sukses jadi mantan gagal jadi mantan saya kita tolong kita di surga bertetangga saja kan enak dibocok nakaro 70 roh itu kayak apa ya? Bismillahirrahmanirrahim wa inda muslimin lan iku dalam hadis Imam Muslim an Abdillah bin Amr bin As radhiyallahu anhu anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa nabi yubaru di ngapura li syahidi kanggone wong kang mati syahid apa kullu dzambin saben-saben dosa
illa daina kecuali hutang. Dosa apa bae nggih wong sing mati saiki ngapurani kecuali hutang yang tidak. Mosok iya hanya hutang yang tidak. Hutang tetap terhitung. Ya. Kenapa hutang itu tidak seperti yang ada dalam bayangan kita? Ono kalane seseorang itu hutang uang, hutang beras, hutang material. Ini mudah diselesaikan. Bagaimana jika hutang kehormatan, harga diri? Nah, kalau ini dimaafkan pihak yang merasa dirugikan, ya akhirnya merasa terzalimi. Ya kan? Jadi walaupun dia mati syahid, tapi dia hutang pada seseorang, hutang harga diri, hutang kehormatan, belum langsung selesai. Harapannya itu nah. Mulane besok di akhirat pun arep ana wong sing gedandang mergo bingung ngadepi anugerah sing gede banget nanti matur malaikat. Nah, yang sebanyak ini imbalan dari mana? Aku merasa tidak beramal yang seperti ini nilainya. Apa kata malaikat? Itu kan dulu kau tidak tahu. Kowe didolimi orang ngerti ya. Dan kaya kowe nandur timun diwudui karo wong, kowe ora ngerti kaya meneng bae. Ya kuwi ngerti apa itu minum dana terus ya. Seperti itu. Kowe ora ngerti kan? Akhirnya kowe merencanakan pernikahan tapi ternyata gagal. Kok tidak tahu kan apa terjadi? Itu di belakang ada skenario ya. Ada terapiter menyusup hingga kau tidak tahu menahu ujung-ujung calonmu menyatakan sampai di sini saja kita selamat tinggal. Waduh, nah kan orang ngerti ada skenario di belakang. Ini bangsanya kayak gue lah dan yang lain. Mulane kecuali ono utang duit, utang barang, utang duit mungkin mudah kalau utang materi. Dan bagaimana jika utang rasa? Dia mau utang duit, utang dalam berdoa sering. Cara sandiwara kan, ya kan? Maka ilah daina. Mulane dan ini juga menyangkut termasuk penganiayaan. Maka jangan pernah menganiaya siapa-siapa karena tuntutannya lebih sulit, rumit dan orang rampung-rampung. Ini kalau ngendikan ini haram kudu ma'al nafsi wa ala ibadi bala kadzalamu. Aku haramkan penganiayaan ya, maka kau jangan saling menganiaya, ya, mendolimi satu sama lain. Ya, Allah nggak sing saya kini banyak icidrani besok ada saat tinggal menerima ring kesai tembung next sing saya sering digawe keseng ngesuk arep nampa digawe seneng kudu bayi ya kan kepenak kalimat ora usah dawa-dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Warabiun ikan kaping papat dari sebab-sebab maghfirah. Al-ghazwu iku perang fi sabilillah ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala dawu sapa Abu Hurairah. Marra yuwakan sapa rajulun wong lanang min ashabi Rasulillah saking sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam disibin ing dalem ereng-ereng fihi kan ing dalem sikun oyainatun ana sumberan cilik ada mata air tapi ora gede mimma ing saking banyu albatun kan tawar sejuk dan juga jernih. Pak jabat mongkong rumunaken apa uyainahu ing rajul liti biha krana bagusen gaenak. Faqala mengucap sapa tulau tasal tulamun ing ingsun anasa ing menungso fa aqamtu nuli mukim ingsun tiada syikri ing dalem ikilah syikun walan alulan ora kawe ingsun hatta sta'dinu sing amri idin ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada karo mongko nutur sapa rasul dalika ing
kono niatan li Rasulillah datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqala mongko dawuh sapa Rasul la taf'al ojo gawe sira. Fa inna muqamatikum satemene tepiro kabeh fisabilillah ing dalem ngluraken agama Gusti Allah. Afdalu iku utama min sholati katimbang sholati hati baiti ing dalem kume ahad sabina aman ing dalem mongso 70 apane aman taune. Ala tuhibuna ana ta ora demen sira kabeh ayo pira ing yen to ngapurani sapa Allah Gusti Allah lakum marang sira kabeh wa yudkhilakum lan mlebuaken sapa Allah ing sira kabeh al jannata ing surga. Uzu perango sira kabeh fi sabilillah ing dalem luhuraken agamane Gusti Allah. Man ing boko talakan merangi sapa man fi sabilillah ing dalem luhur agamane Gusti Allah. Fawaqona qatin mongko sakdure onta wajib laukan man apa al jannatu surga. Rawahu Tirmidzi wa Ahmad. Sing antara sebab semangkira adalah ghazwun fisabilillah, jihad perang demi luhuraken agamane Gusti Allah. Abu Hurairah ngendikan ana seseorang sing mlaku ngliwati daerah teng mriku ada sumber air. Dan nang daerah pesisir, nang daerah gurun pasir kan sumber air langka. Jadi begitu anak tempat yang mungkin kan mesti menggiurkan. Wah, umpamanya aku mungkin nang kene kayak kepenak banget ya aku bisa khusyuk, bisa apa. Tapi kalau Rasul tidak diperkenankan, ya kan. Dan tapi Rasul melarang seseorang yang juga macam-macam wonge. Wong Rasul cara ditakoni satu pertanyaan, kan bertanya 10 orang, jawabannya juga pernah 10. Satu pertanyaan, tapi sing takon 10 wong, jawabannya pernah 10. Anggap jawabannya satu warna, ya orang bijaksana. Karena yang tanya 10 orang, otomatis jawabannya pernah 10. Karena kriteria dan posisi orang yang 10 itu tidaklah sama, maka jawabannya mesti tidak boleh sama. Ya kan? Terus kita takon umpamanya dilakoni, saya ini dados tiang niku kedah kepripun? Oh, dados tiang niku saya ini kepripun? Siji sing takon wong wis dua. Saya ini dados tiang niku kepripun yo kudune tambah taate wong kakuwo. Salate diusulno, sunate ditambahi. Ya kan? Lah sing takon kuwi wong ora tau sembahyang. Ya. Jane dados manusa niku kedahe kepripun? Sing penting kuwi kewajibane dilakoni. Selesai. Lha wong kita sembahyang orang kaya sing ngomong pertama tadi ora bener, ya kan? Sing takon bocah cilik. Jane dados menungsa ketika pripun ya, Pak? Ya kok bocah cilik ya kudune belajar temen karo wong tua. Kayak niku iya. Nah, kerja pada sama ya orang bijaksana. Maka tinggal siapa yang bertanya jawabannya berbeda, ya kan? Lah sing domengi kayak gue kendati wong iki semangat tinggi. Ya kan? Tur tidak mementingkan dirinya sendiri, dicegah nopo pacegah. Ya, maka ngertonono yen apa nang kono lemu yang fisabilillah niku luwih utama katimbang ilmu salat nang arep mati 70 tahun. Apa aku rasa senang yen dinapuran jeneng Gusti Allah, dilebokna marang surgane Gusti Allah, cel. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu kang kaping 5 al mautu iku mati ala syahadatain ing atase netepi syahadat loro ma ikonil qalbi sertane yakine ati. An Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu satamne Rasul qala iku dawuh sapa Rasul ma min nafsin ora ana awa-awaan
tamutu kang mati apa nafas wahya uti nafas tasyadu iku nekseni alla ilaha illallah wa anni rasulullah yarji'u balik apa dakun konon mengkono kabeh ila qalbin marang atimu kinin kang yakinaken illa ghafara kejaba ngapurani sapa Allah Gusti Allah laha marang nafsu. Hadis lain yang lebih genah kalimatnya, ya kan? Jadi mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah wala jannah. Wong sing akhir ucapannya berbunyi la ilaha illallah dia masuk surga. Jadi wis mriyang suwe kecet cengit ya ini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mati. Akhir ucapannya berbunyi la ilaha illallah. Dan aku sering weruh orang seperti ini. Padahal zaman momen jahatnya kotoran, yang bunuh, perkosa, merampok, dia terperuk. Wong sing mati ini, giliran mati ini balik la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa? Disenetron. Terperuk neng netron. Oh, wis tokoh penjahat giliran mati la ilaha illallah. Karena perlu di sinetron, di alam nyata belum pernah. Di luar alam sinetron urung tahu. Dan sebabnya akhir ucapan gue tergantung kebiasaan. Jadi anggarannya kebiasaanmu gue pikir itu akan menjadi akhir. Anak sih tahu kriang burung. Nek kaum meriang suwe itu kan bayangan gak ada lain kecuali mati, hanya itu saja. Maka sing jadi pikiran yang paling permanen itu sesuatu yang anak pikiran. Sing sering diutamakan, mungkin nggak bisa dihilangkan. Mulane kalau anak wong meriang nemen, gue malah sing dihitung itu kur jenenge tanggane, sing dihitung jenenge tanggane. Parmin, Parjo, Parmo, Parila, ngitungin banyak baik, iya memang. Karena yang ada di benaknya itu cuma nama-nama orang yang dieling-eling. Ya, nyong sinangdi, nyong barilah, nyong sinangdi, nyong barilah. Ya, karena yang ada di pikirannya itu sedang merantaukan gimana? Ya, seperti itu. Dan mereka biasanya dinanya ngatimu subhanallah, subhanallah. Giliran mati, yo mati subhanallah. Dan yang orang la ilaha illallah aku takut, aku mending subhanallah yang jelas aman. Itu sama saja. Nanti besok aku dalam kubur dan yang mungkar nakir aku juga menjaga subhanallah. Toh orang jawab apa-apa. Mungkar nakir tekok menrobuka subhanallah, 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 subhanallah. Baik, subhanallah. Mana juga subhanallah, subhanallah. Orang jawab apa-apa permanen gue. Ya kan? Jadi apa yang jadi kebiasaannya sing wis tau yang nemen sapa tanya. Mesti bayangan yang ada hanyalah mati. Dan ada satu yang terus kepikiran terus gak hilang-hilang. Muntah gue. Mama sih dina-dina rasane kaya dikrungu semua. Iya. Ning berano anggar sing atine ngeres. Iya, nirong-nirong anake pan mriyang iki. Iya jadi gugup bareng. Iya. Aing. Sing bodoh huruf kayane kuwi anu kesurupan celeng. Celeng kan celeng kepitek menene kain-kain mirip anjing, ya kan? Ini seperti itu situasinya. Lah mula wong sing akhir ucapane berbunyi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ya kan termasuk ngaring sandiwara ya. Sandiwara bahkan masuk juga menjadi film juga ketoprak masyhur kan ya, berandal bernama Lawijo. Berandal bernama Lawijo itu kan konon katanya nama aslinya Aji Sajiwo. Oh, wong biyen ya bo ya undangnya Pak ya. Wong bo ya undangnya Pak.
Bapak. Dan kebetulan dia jadi ustaz, dia mengajar, ada di Banyuwangi, ono gue, tolong ikut, ya kan, mulangnya terus ngambil depan lor ini, kan, depan klub, depan ilon, itu. Nah, tapi suatu ketika pas dia ngajar, wengi-wengi zaman kan anak itu berubah, kalau melaku, aman wengi tugas dakwah manca desa. Nah, giliran pas balik ternyata barangnya carry, tasnya carry, maka pengajian balik maning, ternyata istrinya di rumah tidak beres, ya kan, masuk lewat pintu belakang, didobrak lowongnya, ternyata di dalam ada celeng itu, yang sama istrinya, wah, tiboni, juasnya ngomong numpang, matilah istrinya, dan anak kecil, nah hari sandiwara namanya Widuri, ya kan, ikut juga membela juga. Wantem sudah mati sisa. Nah, akhirnya umpetan mengaring alas. Bertahun-tahun gak berani keluar dari ustaz karena akibat kesalahan versi di belakang, dia menjadi berada luar biasa dengan ganti nama Gusti Ndang Pawo sih. Wow, daripada menang-elang itu slow boy. Wow, tapi matinya kayak gitu mulane nang aring ketoprakan aja. Keris no gosor no sabuk pinter. Oh, kok kan giliran perang antara golongan baik karo golongan putih nengaring rawa pening, ya kan? Kan diatur sing menghadapi lawa ijo, nanti kalau Mbah Lembu Suro, Lembu Suro Gajah Suro harus dicontohkan dengan anak kecil, anak kecil namanya Widu. Sebab anak kecil ini seumuran karo anak lawa ijo, nek gede ini seperti ini dan mirip sekali. Maka begitu berukui, nah, ini kan anakku, masih itu kan otomatis bayangan anak, ya kan, dilengkapi dengan senjata sumprik, begitu kan, ditutup langsung, maka lawejo mati di pangkuannya wanita anak kecil sing dari permusuhannya, ya kan, di pangku, sebab diakoni dia itu sebagai anaknya, padahal anaknya sudah mati dibunuh, ya kan, dibunuh oleh dia karena kalap seketika itu. Nah, itu mati ini pun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya karena hatinya tetap tidak bisa lepas. Kalimat itu nggak bisa ucul sebab kadung terkunci di dalam hatinya. Walaupun sikap lahirnya keton beringas karena kekecewaan yang begitu mendalam. Itu kisahnya. Kisah lengkapnya tonton diri ngari ketoprak. Bismillahirrahmanirrahim. Asadisu tingkang kaping 6. Takwa Allah iku takwa marang Gusti Allah. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladin tattaqu lamun takwa nira kabeh Allah Gusti Allah yaj'al mongkon dadosaken sapa lakum marang sira kabeh furqanan furqan nur pemisah hak lan batil wa yukaffir lan lebur sapa Allah ankum saking sira kabeh sayiatikum ing kaelekan sira kabeh wa yaghfir lan ngapurani sapa Allah lakum marang sira kabeh wallahu bi'uzallatul fadlil azim iku kan kagungan kanugrahan kang agung. Al-A'raf ayat 29. Takwa, maka takwa adalah kunci segalanya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wong sing takwa marang Gusti Allah jika menghadapi kesulitan pasti ada solusi, ada jalan keluar. Wa qala lan dawu sapa Allah ta'ala aidon halimane ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayyuhalladzina hay eling wong akeh amanu kang iman sapa ladin ittaqu taqwa sira kabeh Allah Gusti Allah wa qulu lan ngucap sira kabeh qawlan kelawan pengucap sadidan kang bener yuslih mongko bagusi sapa Allah lakum marang sira kabeh
amalakum ing amal ira kabeh wa yaghfir lan ngapurani sapa lakum marang sira kabeh dunubakum ing dosa ira kabeh wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima wa man yuti sapane wong yuti lamun taat sapa man Allah Gusti Allah wa rasulahu lan utusane Gusti Allah Bakot faza mongko temen-temen mengkoleh sopon fauzan ing kabejan aziman kang agung al-ahzab. Wong sing beriman takwa marang Gusti Allah Taala lan ngucapo kanthi ucapan sing bener. Lah ternyata lambe itu selalu bikin masalah. Ya kan? Mulai kemarin saya katakan bahwa pembantaian, pembunuhan dan lain sebagainya itu berangkat dari perkara sepele, dari hal sepele ning dibesar-besarkan oleh lambe. Berangkatnya hal sepele tapi dibesarkan oleh lambe. Mula cara umpamane kowe tersinggung karo kancamu kowe meneng bae, itu gak ada masalah. Ning gak kesinggung karo kancamu kowe moni-moni kok kancamu sendhuwure, kowe sendhuwure terus dadi. Ya kan? Dadilah pokoknya. Makanya berangkat dari perkara sepele hanya digedhekno karo lambe. Ayo. Sing sering terjadi nih suami istri kadang-kadang sing wadon geranu ngomong kan di luar kontrol sing lanang lambe ngumpak kabar muni asal mangap boy. Sing ngono kok langsung dodone bumpak ngomong kaya rasane. Sing lanang kuat nahan ya Allah. Ya sabar kahat. Ya Allah. Sabar banget, kuatkan hatiku. Dan nek ora sabar le ngomong. Ngomong apa kae? Lambe kapan mulai mencicing terus. Kok ini digede-gede kena karo lambe. Akhirnya apapun bisa terjadi, termasuk pembantaian. Sebab sering berumur kabar, wong sendiri kabar kan gampang kau dengar. Entah itu dari berita HP, berita apa saja lah. Apa itu jalarannya ngambil bunuh-bunuhan ya pun omong sama omong jebule kesinggung terus juga ada grup mau nih loh orang terima balik yuk apa buatan lah ternyata digedekna karo lambe awalnya itu perkara sepele lah wong kowe ringkeh bener apa ya piye ringkeh bring-bring nek oke tersinggung, terus tadi gede-gede. Makanya waqulu qaulan sadida, ngucap sing bener lah. Nek kowe ngucape bener, maka Gusti Allah akan memperbaiki tindakanmu dan memaafkan dosamu. Wong sing takwa marang Gusti Allah, taat marang Gusti Allah diberikan kejadian. Nah, seperti itu, oke. Makanya takwa adalah kunci segalanya. Asabi wasyatullah wa a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.